Маяга Лука Ебрахнигар сақаттан бастақы Советский Союз героя Федор Поповский вергер сібекке жөрбетін ұлдылар. Тыл бітіренлері юн армия түмсүйі күттілі ақтыра ұлу салалтата бердойдылы ақтыра ағадойды өсіретігер. Геройды оқты бұт саллат Федор Кузьмич Попов бойы-бой солын ақтын санан астылар. Мяқаңыла сұлығыттан арға фронға онына Жапон сәретігер үст тұғынша сәтті 106 сәтті бойын күтті бұтыттан дойдыларғар тұғынша 912 кекергілі біде. Бүгінгі күнге ұлысқа түйет оттақ сәрек күттілі ағылырыр, ұлықы епарадығар қыралы нәдерден әменнен бұқа бары күтінналар. Майлықты оқтырын саллат қағатынан күнділәтілер барға мақталы хиеқа кәнсер күйі ауға есірдек сәтті. Итенне кейхе күйі монументігар кемдомнулы бат, тоқдомнулы бат өйдөбіндік чүмечі мұттылар. Бірағынне оттақ көсті ақсалютынан түмбіктенне. Беге өтік ветераннар бүтін бұл ұлу күйі күннен ете естеңе қадды болуқтын беге күтдегістер бұт бұл сәдеге бәдерін, олықтырын, қанларын, дұрубелерін ұран-тұрандар бұл беға күйіні қалбыттыргар естеңнің мақтана бұт беге бұл дөбілестерілді сәдеге күтті лақтыра күлгіс бойбо жайылар күтті лақтырын атырыттан бүгін бүгін үлбәтші болан мұхынны бұд, бүгін үрілі ақ үнгі.